Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Ali Imron dari kelas 12A. Saya Jihan Raswita Jana dari kelas 12A. Di sini saya dan Ali akan mempresentasikan hasil kerja diskusi kami, yaitu mengenai obat batuk pilek. Saya sebagai TTK Dan saya sebagai pasien. Selamat siang, selamat datang di Apotek Farma. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat untuk ayah saya, Mbak. Ayahnya. Boleh tahu kalau boleh tahu keluhannya apa ya, Mas? Hidungnya tersumbat, bersin-bersin, dan sakit kepala sudah 3 hari. Ya. Baik. Umurnya bapaknya umur berapa ya? Sekitar 41-an. 41 tahun. Di sini saya merekomendasikan yaitu obat nasal spray Afrin yang cara pemakaiannya 2-3 kali semprot melewati hidung. 2-3 semprot melalui hidung. Terus setelah itu cara penyimpanannya disimpan pada suhu ruang sejuk. Habis itu efek sampingnya dapat yaitu mual, pusing, serta rasa menyengat. Kalau untuk anjuran larangannya jangan tidur terlalu malam ya, Mas. Kasihan nanti lelah. Baik, Masnya sudah paham? Untuk cara pemakaiannya 2 kali sehari ya, Ya. langsung lewat lubang hidung disemprotkan. Ya. Disertai tarikan nafas ya, Mas? Agak dihirup. Iya. Oke. Terima kasih. Silakan bayar di kasir. Semoga lekas sembuh. Terima kasih. Ya.